if I move the real camera, I do like a virtual dolly over this thing. So this movement now is 1 meter away from the real position of the camera. So I can make the studio to look much bigger and simulate a virtual dolly around also. คือนอกเหนือจากเราแบบใช้กล้องแท็กกิ้งอย่างที่เราใช้อยู่ตอนนี้ค่ะเราสามารถทำให้สตูมันดูใหญ่ขึ้นโดยการใช้กล้องแท็กกิ้งแต่ว่าเราใช้มันใน 3D space 3D world ค่ะก็คือเมื่อกี้ที่เขาโชว์ลากกล้องเข้ามายาวๆหรือว่าใช้มุมที่มันขาดโผล่ Now I am using only this camera now. This camera is shooting her in here. Okay. So what I have is a system only trackless. Right now, what we see there is coming from this camera and her on the green. This is what I had mentioned previously, that Hector first of all showed a traditional track system with the Moses. And now we're going to be showing this patented technology which we call track-free, where we don't have any tracked traditional camera here. We have an ordinary camera, and within the software we have special tracking capabilities. And this is what Hector is now going to show you. So this is the kind of shots you can do. You can really go far away. So what are the things that make the talent to look real? So first look at the feet of the talent. I have these 3 different things. This is a normal chroma key. This is what a normal chroma key will look like. So without reflection, without anything. This is what it always looks like. The talent is flying, has no contact with the floor. So we have 3 different shadows. One is a contact shadow. This one is made in the internal chroma key. There is a second shadow that is an OpenGL light. This is a light that I can control the position. And there is a third shadow that's like just a little black around. So only with this, the talent is in the right position. Second thing is, you see she's walking. Can you walk a little bit back? And, she can walk. If this was a normal trackless system, the talent cannot work because the image is cutting the feet. But because we know the position, we are positioning her in the right position. So once again, this is the unique technology where we have the presenter is now a 3D object, and as a 3D object, our software knows precisely the parameters where the 3D object, being the anchor, is, and therefore we can track the extremities. In this case, we're tracking the feet, so she can walk forward towards the camera without getting larger and larger, which would happen in a trackless environment, and walk backwards, of course. So in fact, we are converting her to a 3D object. We know the position on the floor, and when she's walking really in the 3D space. It's not a flat polygon in one position, but it's moving in the space. Okay, why is this so important? First, because of the light, we can do the light. Second, because of the reflection. We can put the reflection on the floor. Let's put the reflection on the floor, for example. Here we see the reflection and we move this. So we have her reflected also there on the floor. Can you walk back and forth? And so if I put, for example, this huge chair, So you'll see that she's a 3D object, and the chair obviously is a 3D object. Can you walk around the chair? She's not able to see. So she can interact with that 3D object, and she can walk as she's doing now in front of, around it.
คือปกติแล้วอะถ้าตอนดั้งเดิมเนี่ยเราจะมองภาพเวลากัดกินปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับเป็นสติ๊กเกอร์แปะเอาไว้แบบเหมือนแบบเป็นเลเยอร์ใน Photoshop เลยนะคะมันก็จะหมุนตามองศาของกล้องได้แต่ว่ามันไม่ได้สามารถประมวลผลให้เหมือนกับเป็น3 มิติในโลกของความเป็นจริงคือถ้ามันเป็นเหมือนเก้าอี้อย่างเงี้ยเวลาเราอยากให้เก้าอี้อยู่ข้างหน้าแล้วก็จะต้องมาแบบอัลฟานะคะให้เก้าอี้เนี่ยมันให้ตัวคนโดนตัดออกไปก็คือมันก็ทำงานได้เหมือนกันแต่มันยากกว่าแต่อันนี้ก็คือเขาประมวลผลเมื่อกี้ที่เขาจะเป็นพิกเซลค่ะเป็นตัวก็คือเหมือนกับคือประมวลผลตัวของพิธีกรให้มันเหมือนเป็น3 มิติเลยทีนี้เนี่ยผลลัพธ์ที่จะได้เนี่ยก็คือจะเป็นเงาที่เป็นเงาจริงตามองศาของกล้องแสงที่สามารถเราคอนโทรลในตัว virtual ได้อีกทีนึงว่าให้แสงมันลงตรงไหนให้เงามันไปในทางทิศทางไหนแล้วก็อย่างเก้าอี้เมื่อกี้สามารถเดินรอบๆเก้าอี้ได้เพราะว่าตัวของเขาก็เสมือนเป็นตัว object อันหนึ่งเหมือนกัน So next thing is we can do also like lighting effects to say. นี่ก็เป็น unique effect ที่เรามีค่ะนอกจากพวกเงาเป็นเงาที่เท้าหรือว่าอะไรนี่ก็คือเป็นเรื่องของการเล่นกับแสงที่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมขึ้นมา The next feature I want to show is we are tracking. We are doing the chroma key inside, and we are tracking some features of the talent. So there you can see we are tracking the hands and we are tracking the feet. So because we have this information inside the software, we can place objects in the 3D position of the hands. So let's do it, and we can even trigger some things. Like now, I have put in her hand something. เป็นเรื่องแล้วมันก็สืบเนื่องมาจากที่เราประมวลผลของตัวพิธีกรเป็น object นี้เราก็เลยจะได้ค่าของการเซตของตำแหน่งของเขาใน3 มิติจริงๆเช่นอย่างตอนนี้มือเขาไม่ได้มีเซ็นเซอร์นะคะแต่ว่าเราใช้เซ็นเซอร์ด้วยกับการจับกับกล้องนะคะเป็นแอร์เรียนแล้วก็จับกับเท้าทุกครั้งที่เขาเคลื่อนตรงนี้มันก็เคลื่อนตามคือมันก็คำนวณไปอย่างนี้นะคะแล้วก็คอนโทรลได้ก็คือเวลามือเลื่อนไปทางไหนปุ๊บก็ให้เงาให้ควันแล้วก็ให้ไฟขึ้นมาอันก็คืออย่างแรกก็คือสามารถให้วัตถุในการมือได้เราอาจจะไปใช้ในฝนฟ้าอากาศอะไรอย่างนี้แล้วก็อีกอันนึงก็คือในการใช้คำสั่งเหมือนกับให้แบบคำสั่งมันแอคทีฟเวลาที่มีการจะทำบางอย่างที่เรากำหนดได้อย่างเช่นอันนี้กำหนดง่ายๆเช่นถ้าเขาทำมืออย่างนี้ควันจะออกแล้วถ้าอีกข้างนึงควันมันจะหยุด Now with her hands, not only the position, but we are also tracking if the fingers are out or not, so we can trigger different elements happening. When she opened the fingers in one hand, something happening, fingers in the other hand, something stopping. ก็คือเราออกแบบมาครั้งแรกก่อนเสร็จทุกอย่างแล้วพอเราเปลี่ยนพิธีกรก็ยังทำงานได้เหมือนเดิมเพราะว่าเราคำนวณหมดแล้วแต่ว่าใช้ได้คนเดียวเพราะมันคำนวณเป็นออฟเซ็ตก็นอกเหนือจากมือก็คือเป็นนิ้วด้วย So this can be used very effectively to tell a better story for news or sports, because here we're showing a flare and some smoke, but that could equally be an animation, a graphic, information which can be triggered by the movement of the presenter's hand to come on and off screen. Yeah. The next feature I want to show is the defocus. We typically a system can defocus the background or in a normal environment, but in a virtual the software can simulate defocus the background, but you have always in focus the talent. So if you defocus the talent, there is no way to make a good chroma key. So because we are doing the talent inside the software, we can also defocus the talent, and we know the position, so we can defocus correctly with physical parameters. So here now I am applying this is a helper to show me in green what is in focus. So I have her in focus, for example, and move the helper. She is in focus. The distance is, everything is real parameters. This is 3.5 meters. I am in focus in this distance. I have the aperture for the camera. I can also set it here. And changing these parameters, this is the different, and there is a couple of things. Now I have focus at 3.5 meters from the camera. So if I move the camera, I go
Now I have the chair in focus. Now I have her in focus. The chair and her. And if I have another mode that